karena pada hari ini kita masih bisa beribadah bersama di PA Permata kita. Meskipun kita tidak bisa berkumpul untuk beribadah, kiranya kita tetap bisa beribadah bersama melalui perantara video ini. Tetap jaga kesehatan kita dan stay at home. Kita akan memuji nama Tuhan, kita angkat lagu pujian kita, Bertemu Dalam Kasih-Nya. Mari kita sambut bertepuk tangan. Kita bersukacita karena Tuhan telah mempersatukan kita. Terima kasih atas kesempatannya yang diberikan kepada saya, di mana pada malam ini kita coba mengulas masalah nats kita dari Kolose 3 ayat 18 sampai 25, di mana di sini sudah cukup jelas dan sudah cukup terperinci. Alkitab mengatakan, firman Tuhan mengatakan bahwa hubungan antara anggota rumah tangga yang baik itu seperti apa. Tetapi ini semua hanya teori, gimana kita cara mempraktekkannya. Dan menurut saya, di dalam mempraktekkan ini semua, di dalam mempraktekkan di dalam Alkitab, nats Alkitab ini, yang perlu dan sangat perlu menurut saya adalah kasih. Di dalam suatu keluarga, kita harus menanamkan kasih. Kasih yang agape, kasih yang datangnya dari Tuhan. Sehingga di dalam kita sudah mengasihi sesama anggota keluarga, kita pasti yakin, yakinlah, pasti kita bisa menjalani kehidupan ini dengan baik. Dan kita akan bisa menciptakan keharmonisan di dalam keluarga. Karena dengan kasih, kita bisa mengampuni, kita bisa menerima, dan kita bisa berbuat yang terbaik untuk keluarga kita. Nah, pada saat sekarang ini juga kita ketahui kemajuan teknologi, gimana caranya kita mengkaitkannya di dalam mengasihi sesama anggota keluarga. Mungkin saya beri contoh, di mana di saat anggota keluarga kita, di mana di saat salah satu anggota keluarga kita tidak ada di rumah atau mungkin jauh dari tinggalnya dari kita, kita bisa menunjukkan rasa kasih kita, kita bisa menunjukkan rasa kepedulian kita dengan seperti apa, kita bisa mempergunakan IT, misalnya video call. Jadi kita bisa melihat temu wajah, kita bisa mengetahui keadaan mereka di mana, dan kita bisa juga mengontrol mereka di mana. Jadi pentingnya IT ini juga bisa kita aplikasikan di dalam kehidupan kita, di dalam menjalani menjadi keluarga-keluarga yang harmonis. Jadi sekali lagi nyatakan bahwa kasih akan mendatangkan keharmonisan di dalam suatu membentuk keluarga yang harmonis. Terima kasih. Mejuah-juah man banta kerina, i bas PA Kategori enda pe kami i bas Moria nuriken pengejapen kami rikutken temata si sendah, Jabuku e me Kemegahenku. Jabu e me salah sada organisasi si kitik, i je me nande bapa ras anak-anak. Jabu si harmonis e me jabu sura-sura Tuhan. Bapa sebagai imam i bas jabu, e me bapa si erkemalangen man Tuhan si ncukupken kerina keperlun jabu. Nande e me sebagai tunande si nampati perbulangen i bas nikapken ncukupken rumah tangga ras pe sebagai tiang doa. Anak e me jadi kemegahen man orang tua, adi anak e patuh ras pe menghormati orang tua, la ncurnaken gelar orang tua, terlebih anak si prestasi bas sekolah. Jadi si enda kerina banci terjadi adi i je lit hubungen i bas jabu e, hubungen si saling menghormati, saling menghargai. Rikut pe jabu si tuhu-tuhu i je, jabu si komunikasi si mehuli. E makana i bas jabuta, marilah kita sebagai orang tua, anak-anak, sibanlah palasna Kata Dibata. Bagi perkembangan informasi teknologi si gundari pe tuhu-tuhu sangat membantu i bas hubungenta, komunikasita man ras anak-anakta. Banci kita mberitaken anakta, ntah pe anakta mberitaken man banta i ja keberadaanta, arah e banci siban WA keluarga, terlebih-lebih bas ibu rumah tangga. Komunikasi pe rumah tangga banci jalan lancar, banci mempercepat komunikasi terlebih bagi si berbisnis. Rikut pe untuk membantu keperluan rumah tangga, melala gundari banci pergunaken arah teknologi si gundari enda. Makana man banta kerina nambah wawasenta pe banci ka arah IT enda, sipergunakenlah IT enda yang positif. Adi positif sipergunaken tentuna sangat erguna man banta, tapi adi si negatif sipergunaken banci ka e ncedai rumah tanggata ntah pe jabuta, banci ka arah e masuk kita ku jalur hukum si banci mbabai kita jadi kalak si ndauh i bas Tuhan erkiteken perbahanenta memberikan berita yang hoax si la tuhu. E makana pergunakanlah AIDS enda si positif, la saja maba keriahen bas jabuta, tapi pe maba kemegahen ras kemalemen ate man banta, i je terpuji gelar Tuhan. Enda me si banci turiken kami sebagai Moria kerna temata si sendah, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Shalom teman-teman, mejuah-juah kita kerina, di mana pun teman-teman berada, semoga sehat-sehat saja. Jadi teman-teman, pengurus Permata Karmenia mau melaksanakan PA, yaitu secara media atau dengan video. Nah, jadi teman-teman, mungkin bisa dibilang ini tidak efektif dengan PA hanya dengan menggunakan video. Tetapi teman-teman, kita berdoa semoga COVID-19 ini bisa cepat-cepat pergi dari seluruh dunia sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama lagi. Jadi teman-teman, bahan PA kita yaitu kategorial, yang arti kata kita itu ber-PA dengan kedua orang tua kita, yaitu Mamre serta Moria. Nah, di rumah kita nanti bisa kita laksanakan PA itu bersama kedua orang tua kita yang masih memiliki kedua orang tua. Jadi teman-teman, tema kita hari ini yaitu Jabuku Kemegahenku. Nah, di sini dulu kita garis bawahi adalah keluargaku kebahagiaanku. Seperti itu kira-kira. Keluargaku tempat yang paling bahagia kita gitu. Nah, baru yang mau saya sampaikan adalah kemegahanku. Artinya orang tua di jabu itu menurut saya secara pribadi yaitu adalah anak. Kenapa anak? Karena sesuai dengan apa yang sering di jalan atau yang orang tua kita bicarakan. Pasti orang tua kita bicarakan di mana anakmu kerja, di mana anakmu kerja, apa sekarang kerjaannya, apa sekarang tamatannya. Nah, arti kata apa? Anaklah yang menjadi kebanggaan untuk orang tua kita, kebanggaan di keluarga kita. Ketika kita dapat berhasil, teman-teman, yakinlah kita akan juga akan menjadi kebanggaan di tengah-tengah keluarga kita. Begitu juga sebaliknya, teman-teman. Apabila kita berbuat jahat, contoh membuat kriminalitas seperti masuk penjara dan lain-lainnya, itu bahkan membuat orang tua kita yang malu dengan jabu kita, dengan keluarga kita juga tersebut. Nah, itu yang pertama. Baru yang kedua, teman-teman, kita sebagai anak tugas kita yaitu menaati segala perintah orang tua kita. Karena sesuai juga dengan di nats tadi, kita harus taat kepada kedua orang tua kita. Nah, jadi teman-teman, saya juga tidak panjang lebar untuk berbicara. Nanti dirangkum juga oleh pendeta, ada juga nanti Mamre, ada juga nanti Moria yang juga menjelaskan bahan PA kita hari ini. Jadi, jikalau ada kesalahan saya, teman-teman, dari pembahasan ini, dengan ini saya mohon maaf kepada teman-teman semua. Sekali lagi, tetap jaga kesehatan, tetap di rumah. Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina agi ikut Permata, khususna Permata Karmenia, Runggun KSD Tungen. Berngi enda kita menaken PA ka, radu ras kita i bas jabuta sekalak-sekalak, bahan renungenta tersurat i bas kitab Padan si Baru, Kolose bindu 3 ayat 18 seh 25, enda katana. Erbage-bage pedah man keluarga Kristen. O kam ndeharang, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sabap bage ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusursa junguti anak-anakndu, gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja, tapi bahanlah e alu kulan ukurndu, erkiteken kemalangenndu man Tuhan. Kai pe si bandu dahinlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah i bas Tuhan nari kam upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa, sabap Kristus nge Tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Janah kalak si erban salah, ise pe jelmana iukum rikutken salahna, sabap kerina manusia la ernobah i lebe-lebe Dibata. Seh jenda pengogenta. Agi-agiku, si tuhuna berngi enda, sibahan rikut program Permata Pusat bahwa ada PA gabungan antara orang tua ras anak Permata, tapi banci jadi i rumah pe la terlakoken e, la mulih. si kentenna. Lit dua pesan jenda, sada man orang tua, sada man anak Permata. Temata ngatakenca, "Jabuku kemegahenku." Pendeta mau tanya, apa yang Anda banggakan dari keluarga Anda? Atau pertanyaan lain, kam bangga kam ngenen keluargandu? Pertanyaan ini sebenarnya terjawab di banyak media sosial atau status Anda, IG, Facebook, Twitter, atau yang lain-lain. Kenapa? Seperti orang yang sedang jatuh cinta, nggih. Jadi bangga ia man temanna, puji-pujina dari statusnya. Apakah dengan isyarat atau dengan foto langsung, atau dengan kata-kata, ia akan selalu posting sesuatu yang menyenangkan, nggih. Piga-piga Permata mida labo pernah postingna foto orang tuana. Apakah orang tua yang tidak punya foto bersama atau anakna la ia sor foto ras orang tuana? Atau catatan ketiga, enggo melulu. Siapa kita? Adi bangga kam ras keluargandu, situhuna bangga kam memposting, la gia rusur-rusur, sebulan sekali ah, memalem kal atendu postingndu situasi keluargandu. Atau hanya di hari ulang tahun, "Bapak ulang tahun, selamat ulang tahun, Pak, selamat ulang tahun, Mak." Lebih sade lah. Bas ulang tahun e pe, copy paste ka kata-kata kalak sebenarnya itu bukan kebanggaan. Adi tuhu atena bangga, enggo persiapkenndu ucapenndu ras perkatanndu. E pe langa standar maka kita erkeleng ate, si dalam teks. Kenapa kita harus bangga? Tentu ada alasan, ada yang membuat kita bangga. Ogenta katakenca, "O kam ndehara," sekalak pernanden ndehara, berasal dari kata ndeher, ia si ndeherna ras anakna ras perbulangenna. Dialah yang akan dibanggakan anaknya. Seorang ndehara yang tidak dekat dengan keluarga tidak akan menjadi kebanggaan. Agiku Permata, suatu saat Anda akan jadi ndehara, adi kam Permata si diberu. Jadilah orang yang terdekat dengan anak dan suami kelak, genduari ndeher nge mamakndu ras kam. Kalau dia dekat dengan kita bukan dalam jarak badannya, pasti dia jadi bangga, dekat secara hati. Jauh pun kita suka kita kasih informasi dari sosial media. Labo ban sungkun mamakta maka kita ngata kalau mulih, tapi sikataken, "Mak, aku jenda ya." Atau ketika bersama teman-teman, "Aku lebe mulih nake, enggo ertima mamakta." Ih, telepon orang tuandu kam? Tidak. Saya pulang bukan karena orang tua telepon, saya rindu. E maka adi jelma dekah ndar asa rumah, kai pe statusna media sosial, dia tidak bangga dengan keluarganya sebenarnya. Karena kalau dia bangga, dia lebih suka bersama keluarga. Walaupun dengan teman-temannya dia suka perbapan. O kam perbulangen. Perbulangen berasal dari kata bulang. Bulang-bulang, das takal. Bulang-bulang ah nda kam bas takal, labo kunduli, labo bas awak, labo angkat-angkat. Bulang-bulang ah artina dihormati. Apakah seorang Mamre benar-benar dihormati? Apakah seorang anak menghormati ayahnya? Kai dalanna anak-anak mehamat man bapana, bapana pe dekan erjudi. Bapana dekan la rumah, suruhna anakna gereja ia pe lang, suruhna anakna ertoto ia pe lang. Apa yang patut dibanggakan? Ngisak-ngisak 24 jam. Untung nggak pakai narkoba. Kam Permata, adi merhat kam ibanggaken ndeharandu pagi ras anakndu janah empo, jadilah orang terhormat, maka Anda akan dihormati. Jadi orang terhormat itu bukan karena pendidikan tinggi, uang yang mahal, jabatan yang luar biasa, tapi punya karakter yang layak untuk dihormati. Kusungkun kam Permata, mehamat nge kam man bapandu? Bicara lit gia perbahanenna la mehuli. Kataken man bana, "Pa, bage min kam." Alu bage, nande harus dekat dengan anak dan perbulangen. Bapa harus punya karakter terhormat. Ula kam merawa-rawa man anakndu, bapa, nande, merawa-rawa beda dengan merawa. Merawa-rawa mungkin temanya pun tidak konsisten, tapi adi merawa saja, Anda punya tema khusus. Janah adi merawa kam man anakndu, bicara kitik pe ukurna, datna pesan ras pagi alokenna pesanndu. Kam pe anak Permata, adi merawa orang tuata, dengar pesan. Jangan dengar kemarahannya, pesan di balik marah. Yang terakhir, dari IT, ini kundai. Sampaikan rasa sayang Anda kepada orang tua dari IT. Kam bapa ras nande, tuduhken maka keleng atendu jabundu arah teknologi. Beritahu Anda di mana, beritahu apa situasi. E maka kita Permata tuduhken, ini saatnya, tahun ini tahun teknologi informasi di GBKP. Denga pe kita ban program ceramah. kerjakan dan selama ini ada sudah fasih bermain teknologi informasi dengan handphone, dengan gadget, dengan semua media sosial. Saatnya tuduhkan aku bangga dengan keluargaku, siapa keluarga kita, tunjukkan di media sosial. Jangan program-program atau tayangan yang tidak baik, tapi yang membangun. Kedekatan ras keluarga bahan permata si deban, merat ia memposting kedekatannya dengan orang tuanya. Apa contohnya? Banyak. Tidak hanya harus masak-masak, ras ku juma, ras bersihkan rumah, ras cuci motor, ras nyiram halaman, ras ngutip jambu, apa saja PR kita sebagai penutup renungan. Mari kita memposting sesuatu yang bermakna dengan satu foto, dengan angle yang unik. Tuduhken bahwa kamu bangga dengan keluargandu, ras seninandu, ras agindu, dengan cerita-cerita, dengan doa-doa. Mungkin ini akan menggugah orang yang saat ini sedang berada di rumah saja atau bekerja di luar. Alu bage, Permata GBKP menggugah keluarga, kemegahanku. Sesuatu yang tidak baik di keluarga bisa diubah Permata secara perlahan. Selamat mengikuti isi renungan kita. Bahanlah keluargandu jadi kebanggaanndu. Salam mejuah-juah. Amin. Tiba saatnya kita mengumpulkan persembahan kita. Untuk itu, kita angkat lagu pujian kita dari Kitab Ende-enden nomor 316, bait yang pertama dan bait yang ketiga. Kita bersatu dalam doa syafaat kita, kita berdoa. Terima kasih Tuhan buat segala berkat dan kasih-Mu. PA kami telah berjalan dengan baik, Tuhan. Biarlah firman-Mu, Tuhan, dapat kami pakaikan dalam kehidupan kami sehari-hari. Seperti tadi, Tuhan, persembahan kami juga sudah kami kumpulkan, Tuhan. Terimalah persembahan kami ini, Tuhan, sebagai dupa yang harum di hadapan-Mu. Tuhan, Bapa yang baik, di dalam doa syafaat kami, Tuhan, kami terus berdoa, Tuhan, untuk seluruh Permata, tempat Permata berada, Tuhan. Berkati kami, Tuhan, setiap pribadi lepas pribadi, Tuhan. Baik itu Permata yang harus bekerja di luar rumah, Tuhan. Begitupun Permata yang berada dalam rumah, Tuhan. Kau tetap memberkati kami, Tuhan. Berikan kami senantiasa kesehatan, Tuhan. Berikan kami selalu kekuatan, Tuhan, dalam menjalani hari-hari kami, Tuhan. Tuhan, Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, terkhususnya untuk pemerintahan kami, Tuhan, dari tingkat tertinggi hingga pemerintahan kami tingkat terendah, Tuhan. Engkau yang memberkati pemerintahan kami, Tuhan, berikan pemerintahan kami kebijaksanaan, Tuhan, dalam menghadapi virus ini, Tuhan. Sehingga semakin hari, Tuhan, mereka tetap sehat, Tuhan, semakin mampu memberikan solusi yang terbaik untuk menghadapi virus ini, Tuhan. Tuhan, ampunkan segala dosa pelanggaran kami, Tuhan. Agar tidak terhalang kasih dan berkat-Mu dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita akan mengakhiri ibadah kita. Mari kita angkat lagu pujian kita, Ndiko Ulina.